Sero dukano phaijak. Aswk tongo. Khwnai ramani pore khe room o thang, room thang twi tuba hoi. Guys, welcome back to my new vlog. Tini ni video kwtal twi jotono no lamsogo. Ang tini ni video hwnkhe twma wngnai, ang je room o tongmani twma activity khlaimani bono nuknai nirok. Hwnkhe ang tabuk twma khai tong nok phunuknai nokno ang video no chosnai nai tongwi skip khaiwi hwnkhe ang tabuk nokno phunukna thang tongo nai tongwi video no chosjak. Tabuk ang assignment khaima tongo college ni. Jaga jaga hinwi tongo rok swijak. Hwnkhe achugwi si swima tongo yakung rok rwbai sok bai ha. Hai yang waisa yang waisa khe swima tong si. Waisa achugo, waisa rokogo, waisa khatigi khe swima tong si. Yakung rok rwbai sok ha swimani. Yak rok bo rwbai bai ha. Hwnkhe tabuk nono phunuk thang tongo ang project swimani assignment. Hwnkhe omo hwnkhe task swiyani cheng tongo ang. Omo khe ordek swilaha. Teibo tongo swijaknai page kwbangma se tongkha. Omo wngkha first page chini college ni. Maharaja Bir Bikram College hwnma swi. Tei khe ani bumung rok wngkha ta, yang khe ani hastakchar rok. Omo hwnkhe front page ni pore ma swi phimani. Omo wngkha ani assignment pora wngkha ta. Ani Hindi writing no naithokjak bai, sabai naithokjak re sabai di, naithok naithokjak ya. Omo hai sere twi swimani si tei naithok khe swima kho. Naithokjak hwnkhe comment khlai di, bahai wngjak na naithok naithok ya. Pora swijani kwbangma se tongkho, aswk le swi laha tabuk aswk le. Aswk omo page kaisa swi laha. Hwnkhe kwbangma swi laha hi. Omo swijak tongo oro kwbangma se tongo swijak. Page kwbangma swijani tongkho. Omo swi laha. Hindi sima si, Hindi si pori wngkha Hindi project mane assignment khaima tongkha. Page kwbangma swijak tongkha tabuk kom, tabuk ang swimani hinkhe tinta de charta swijago hwnkhe tak tei atta noita rok swijaknai tongo. Sele sola project khaigra wngkha tabuk ang. Project khai tongma se college ni mane college o je scholarship khainai rwnai je madam bono call khlaiwi, scholarship nini thik wngya mane defect wng thang sajak mane omo ta defect wng thang nwng computer thangwi teisa omo bona fide certificate submit, resubmit khaidi hinwi hwnjak. Hwnkhe tak pora siya karwi se computer dukan se ma thangranai. Ei problem problem wng tong bokhorok hing tong. Hwnkhe ang tak thangnai thangranai. Joyguru o computer dukan o hwnkhe tak morchok ni ma phai tong se lama o hingwi. Sele songsa se tong se. Soya bai hingwi ma tong. Bono bai upload khaina bai tabuk khe rajak nai tongo, hai tusuna. Sero dukano phaijak. Aswk tongo. Khwnai ramani pore khe room o thang, room thang twi tuba hoi. Sai teisa assignment khainai ang romnai. Rajak bai akoi bono khai upload khai ang tak room o phaina sokphaijak room o. Hwnkhe tak kisa bathagwi twi rok tukunai, twi rok tukunai pore hwnkhe assignment ma swinai. Tongkhe tini video no, tini ni video aswk wng sinai. Hwnkhe tini ni video wngkha ani lifestyle no phunukha, mane ang dino twma khai twma sok hai ta. Norok video no chajak khe like khaidi, share khaidi, comment khaidi and subscribe khaina ta pokdi je video Je YouTube kwtal o visit khainai rok. Hwnkhe tei kaisa video kwtal o malai phi sinai. Aswkno kok, tata, bye bye.